les crimes coloniaux, pire que les nazis. Une vérité qui brûle en stratégie du déni. Écoutez bien, je vais vous la conter. Une histoire de monstruosité, un passé à dénoncer. Les colons et ces bourreaux sans foi firent bien pire que les nazis de multiples fois. Tant aujourd'hui qu'autrefois, bulle papale et invention de loi, ou terreur bombe nucléaire sous le doigt. Pour toutes celles et ceux au rêve éveillé, pendant des siècles leur violence a régné. Sur tous les peuples autochtones qu'ils ont croisés, des Amériques à l'Afrique, de l'Australie aux Antilles et Canada. Leur barbarie était systémique, préméditée, organisée. Les nazis ont tué en une décennie, mais les colons ont ensanglanté l'histoire infinie. Leur empire du mal a duré des siècles entiers. Leur héritage est un cri à dénoncer tout entier. Les colons avaient une stratégie cruelle, diviser les peuples, les rendre infidèles. Aux autochtones ils disaient pour être civilisés, voulaient avoir des esclaves comme nous les éclairés. Ils poussaient les tribus à accepter ce pacte, pour éviter qu'esclaves et autochtones ne fassent un pacte. Car si les opprimés s'unissaient contre leurs bourreaux, l'empire colonial tremblerait face à leurs assauts. Aux Antilles ce fut le cas d'une île à l'autre un flambeau. Durant 100 ans la guerre dura contre leurs bourreaux. Mais en Amérique ils réussirent leur manigance, convainquant les esclaves à cibler leur vengeance. Les prétendus anciens d'esclaves aidèrent les colons à massacrer des tribus, dans un cycle de démons, comme de les utiliser contre leurs propres colonisateurs allemands, en chair à canon, pour les rémunérer. Retour en Afrique et fusillés en peloton. Au lieu de leur offrir terre et honneur sur le continent des combattants, en baby-boom d'après-guerre, en importèrent, emballés au bas les servants. Habitude à la soumission que leurs élus d'aujourd'hui perpétuent et surpassant. Au Canada, les Premières Nations ont subi l'horreur sans rédemption. Les pensionnats, ces lieux maudits où les enfants étaient volés, battus, sa femme est trahie. 150 000 petits arrachés à leur famille, forcés d'oublier leur langue, leur culture, leur folie. Des milliers sont morts dans l'indifférence, leur sang crie justice, leur mémoire s'offense. Les réserves, les massacres, les terres volées, leur vie âme et enfants brisés par des moines violeurs sacrés. Les colons disaient c'est pour leur bien, mais c'était un génocide, un crime ancien. Sauf qu'en Australie, Guyane, répétait sans fin, où seul leur suicide mettait un point. Jusqu'à nos jours, au quotidien humilié, chagrin, nul recours, subir hier comme au jour prochain. À quand la fin? À quand la souveraineté enfin? Les Kalinago des Antilles, brûlés, violés, effacés. Les Kalinago, peuple fier des Antilles, ont été massacrés, réduits en débris. Leurs chefs brûlés vifs en public, pour humilier, terroriser, asservir leurs fils. Les enfants torturés, les femmes souillées, leur culture détruite, leur histoire oubliée. Les colons disaient, ils sont sauvages, mais c'est un mensonge pour justifier leurs outrages. Démocrates, leurs assassins, pions de roi, les tuèrent en partage. L'esclavage des Africains, première vague de remplacement. Quand les autochtones furent décimés, les colons ont apporté des Africains enchaînés. 12 millions déportés dans des cales infectes, leur vie brisée, leurs rêves en lambeaux. Dans les plantations, sous le fouet qui claque, ils travaillaient sans repos, sous le soleil qui craque. Les femmes violées pour leur beauté, les hommes violés pour les humilier. Leur culture interdite, leur esprit brisé. Aujourd'hui les descendants d'esclaves subissent une deuxième vague, une nouvelle entrave.
remplacés à leur tour comme les autochtones avant. Le cycle colonial continue tel un serpent rampant. Pendant ce temps, les descendants d'esclaves s'inventent autochtones, réclament des entraves, obtiennent pouvoir sur nos terres volées, nous Kalinago expropriés, momifiés, telle une victime de viol, sous le choc nu au sol. Les témoins au lieu de lui porter secours, la violant à leur tour dans un cycle de vautours. Épistémicide et idiome, la victime aime son tyran. Créole s'appelait les colons, créole les fils d'esclaves s'appellent les bouffons. Leur langue interdite par leur maître, ils réclament à l'assemblée de leurs tyrans ancêtres. L'Union européenne sacrée en bienfait champêtre, se bafouille langue créole une fête. Esclaves un jour ou toujours pauvres êtres, incapables d'en retourner en Afrique une fenêtre. Trop lâches pour réclamer terre au continent de leur maître, s'inventent autochtones des terres Kalinago. Les réclament en dommages, recèlent complot, traîtres, fantasmes, les Kalinago disparus. Les rares en selfies, oh Imama tu vu. Mais nulle alliance de droit, ni morale honorable, allégeance à leur diable, à sa force enviable, limite pour manger à sa table. Voleurs mais redoutables, vendent leur esclavage potable. Si notre génocide, pour eux rentable, hypocrite à la posture affable, soutiennent Kanak et Palestiniens à table. Néo-Kalinago se font royalistes, miroirs israéliens altruistes, prennent terre, pouvoir politique, économiste. Autre rail de la carte révisionniste, Kalinago, oust au musée, fin du sinistre. À notre restitution nous disent djihadistes. Les Kanaks de Nouvelle-Calédonie. En Nouvelle-Calédonie, les Kanaks résistent, mais la France les emprisonne, leur lutte persiste. Leurs chefs sont jetés en prison sans jugement, arbitrairement, illégalement, déni mondial totalement. Au 21e siècle, leur souveraineté est niée. Le colonialisme français continue sans être jugé. Hier comme aujourd'hui, les peuples autochtones sont méprisés, leur voix étouffée, leurs droits confisqués. Conclusion, le colonialisme, un crime sans fin. Les colons étaient pires que les nazis, leur empire du mal a duré des siècles impuni. Aujourd'hui encore leur héritage persiste. Dans le déni, le mensonge, l'injustice. Reconnaissez ces crimes, réparez le passé, pour que justice soit faite et l'avenir de tous apaisé. Les Kalinago, les Kanaks, les autochtones du monde méritent vérité, respect, une paix profonde. Mais face aux Européens, monstres ingénieux, que peuvent ceux qui n'ont que vérité et intégrité pour eux? Yanis Olivier Kalinago, chef et président du peuple des Kalinago, de Kusalawa, Kalukalera, Guadeloupe, autochtone de l'archipel des Kalinaki. Depuis 7000 ans, vous comprenez ma difficulté. Oui, moi président du peuple des Kalinago, j'ai du sang Kalinago, d'esclaves et de colons. J'ai donc l'obligation de tous vous parler. Tout comme moi, faites allégeance au Kalinago, il en va de votre salut et de l'avenir de ceux pour qui vous les volez. Clémence à la paix, fête le mercredi 19 mars 2025 à Saint-François, Kusalawa, Kalukaera, Guadeloupe.